Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inan rai syukur bơ̆t rai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ̆t rai tŏng pika sihat, selamat. Kơyâo kâo rai tơjăk syukur bơ̆t rai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ̆t rai pơtah umur rai hŏm meh bah metal rai ni. Ni jing mơnă sang kong pơphŏt kong Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ̆t rai pă rai tŏng pika ni. Inan rai, pă mlam ni, insya Allah, lŏn akan ni mjai maudu asa tĕk tong hŏng gơ̆ng tơrai jăk tơrai răksa čơka pơpnuih tơrai dan tơlah tơrai. Inan ta maksud ibu kong iu lĕ hifzul lisan, tơrai răksa tơlah tơrai, răksa pơpnuih tơrai ni. Jing mơnă lĕ tơrai, mơnă lĕ hifzul lisan ni, mơnă lĕ kơnĭ bơ̆t tơrai, hŏk kơnĭ mơnă lĕ tơrai kơnă tơlah tơrai pơđĭ, tơrai nao tuah plai ču lun, ataupun tơrai lŭ ču, lŭ kê, hŏk kơnĭ mơnă nao bơ̆t lĕ răksa tơlah tơrai mơnă ni. Jing mơnă lĕ hifzul lisan, kong lŏn akan ni pô mjai pă mlam ni, mơnă lĕ kơnĭ bơ̆t tơrai răksa tơlah tơrai ni mơ̆ng pơpnuih kong kơjah kơjah, kơnĭ bơ̆t tơrai mjai čuai pơpnuih kong kơjah kơjah năn. Khăn jơh bơ̆t tơrai mjai pơpnuih lĕ kong sem sem. Inan rai tơrai tơlao mơ̆ng lŏn tơmơ̆ nao maudu ni lŏn khăn kai nao pă ong ong, kơyâo kơ ong mai mai, kơyâo kơ ong tai sai tŏng bih. Kơnĭ bơ̆t tơrai pơkăm hŏng ka nai nuăm. Mơ̆ng ri រដ្ឋាភិបាល, kơyâo kơ ong ក្រសួង សុខាភិបាល, kơnĭ bơ̆t tơrai pơčơka អនាម័យ dan kesehatan tơrai, kơnĭ bơ̆t čơka tŏng bih kâo. Kơyâo lĕ, hơbĭn lai tơrai hŏ păng mĕ rơ̆ nuăm tơrai ôh, tơrai akan ni pơrajai gơ̆ng kê asa asa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kơt kơ hŏ firman di dalam Quran bơ̆t tơrai tŏng bih kâo, jăk tơrai tŏ ană tui mĕ rơ̆ nuăm tơrai. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lĕ, "Ya ayyuhalladzina amanu, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ayat ni mơnă ñu lĕ, wơhơi gơ̆ng kong iman nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ati'ullah, maka wơhơi taat wai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ati'ur rasul, hơtai mơnă kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơ̆t tơrai taat nao pơ Rasul tơrai, Nabi tơrai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hơtai mơnă kơ wa ulil amri minkum. Tơrai kơnĭ bơ̆t hŏ taat nao pơ mĕ rơ̆ nuăm hŏ. Inan mĕ rơ̆ nuăm tơrai lĕ rai ni, ri រដ្ឋាភិបាល, kơyâo kơ ong ក្រសួង សុខាភិបាល, kơyâo kơ ong ក្រសួង ធម្មការ dan សាសនា kơnăn, tŏp tap ta tơrai, nai nuăm tơrai, kơnĭ bơ̆t tơrai čơka mơ̆ng អនាម័យ kong tơhâo mĕ rôk, rơkâo ជំងឺ kong kak sahai ជំងឺ kong kơjah corona ataupun COVID-19 ni. Inan kơnĭ bơ̆t tơrai răksa. Ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ đaŏ tơrai bơ̆t tơrai អនាម័យ, bơ̆t tơrai răksa čơka kesehatan tơrai, សុខភាព tơrai. Inan bơ̆t lĕ tơrai hŏ tŏ ană tui mĕ rơ̆ nuăm tơrai ôh, tơrai akan ni pơrajai. Tơrai ƀuh lĕ mơ̆ng ប្រវត្តិសាស្ត្រ sirah mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏ msuh tŏ ti សមរភូមិ rơkâo សង្គ្រាម Uhud. Rasulullah bơ̆t năn សង្គ្រាម រវាង gơ̆ng Islam hŏng gơ̆ng kong musyrikin. Inan bơ̆t năn gơ̆ng Islam năn kơ pơrajai đe sa kê. Tơrai tŏng bih kâo thâo, gơ̆ng kong đăp bĕ, đăp kê năn, đăp măt năn thâo lĕ. Bơ̆t năn kơ lăm សង្គ្រាម Uhud năn kơ Islam tơrai lah សង្គ្រាម đe sa kê, đe sa hŏ tui mĕ rơ̆ nuăm ôh, đe sa hŏ tui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh. Jing bơ̆t năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơt hŏ tơrai čĕ kong tŏp, hĭ lĕ kong tŏp bruñ, kong tŏp bruñ năn, hĭ lĕ Smông tơi hăng pasa Čăm tơi iêu nơ̆ng kâo iêu tơbăn nơ̆ng iêu nơ̆ng, kâo iêu ngưng, kông iêu lĕ pruñ năn. Nă pi čĕ kông tŏp nă ha krŏm sơngăp tŏ ngŏ čă iêu lĕ Jabal Rumat năn. Ploh năn nă pi kai lĕ. Wala pôn tơi čnơh tơi leh tơi pơ ploh. Kla tơi sai pơ ploh, jui pơ phong hơ, tuan mĕ ngŏ čă ni jui. Ti pil năn, kông tŏp Islam tơi, msuh čnơh phong musrikin, ploh nao, phong musrikin đuổi, tơ đuổi ploh nao phong kông Rasulullah, bơnjia lĕ phong tŏ ngŏ čă ni tŏ tuan jui. Wala pôn keadaan sthanaka pơ ploh tŏ tuan mă jui, pil năn phong kơ tŏ ngŏ čă nă ƀôh, phong musrikin đuổi, đăm ƀai ploh nao ƀôh, phong musrikin nă kla tiap ao ñu, đăp đa ñu, sŏp sŏp čnih năn, pĕ kơ tuan mĕ nă ƀai mhă kơ pơ năn, pil năn yơh kông sơtrơ nă, mĕ mă kơ tŏ čă nă wơ, pô nao, ngă bơgai sơngkriêm pil năn kơ parajai đơi sa kĕ, kơ đơi sa hŏ păng mĕ đơ̆ng nŏm ôh, hŏ păng mĕ đơ̆ng nŏm ôh. Ina khăn ni bơgai tông pi kâo tơi păng mĕ đơ̆ng nŏm tơi, tơi nai nŏm i pơm nơ̆ng kơ khăn ni bơgai tơi mơ̆ teo. Ngŏ pŭ hăt kông mĕ đơ̆ng nŏm tơi, nai nŏm tơi. Ina ngai tơmơ mĕ pă mă tŭ tơi wơ kơ hifzul lisan, rơksa tơlah tơi. Ina tơi ê ƀôh lĕ, gil gai ni, sơmai kông tơmnơp, sơmai kông internet, computer kơ năn. Ploh nao, ñu srŏp hŏng pil kông tơi hâu, chủng ngư kông kai sahai corona, ataupun COVID-19 ni kĕ, mơdai mơnơ̆ng kâo mai. Post ti Facebook nao, ataupun comment ti Facebook nao, lĕ wĕ kâo, lĕ wĕ kăn. Ina khăn ni bơgai rơksa tơlah tơi. Rơksa bơ̆p nuih tơi. Kơdang kơtang kơ kông gơni iêu lĕ fitnah. Mơnơ̆ng kâo mai ñu mơ̆ gŭm thot găng kai, mơ̆ ngă čĕ account Facebook, đăm ƀai pơkhŭt ngăn gơni, pơkhŭt ngăn gơtê, đăm ƀai mơ̆ mĕ lĕ bơ gơni, lĕ bơ gơtê. Ploh nao, jơ̆ng fitnah. Ngă wĕ čala čal lăm dunia. Ina khăn ni bơgai rơksa tơlah tơi, tông pi kâo, rơksa tơlah tơi, mơ̆ng bơ̆p nuih kông kơčah kơčah năn khăn ni bơgai tơi jui, mjai jui. Bơ̆p nuih kông kơčah kơ tơi mjai jui. Ina tơi ƀôh lĕ mơnơ̆ng kâo mai, tŏ ƀơ̆ng kơt account kông mơ̆ gŭm gam mă čĕ nă ploh nao, ploh nao, pui wĕ kâo, lĕ wĕ kâo, ataupun mơnơ̆ng kâo mai account gŭm kơt eng. Pơntai, kơt năn tŏ ta lĕ wĕ kâo, comment lĕ wĕ gơni, lĕ wĕ gơtê, tui kâo, tui kăn, pui gơni, pui gơtê. Ñu jơ̆ng hŏ jao ôh. Kiơ lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kăn hŏ bersabda lĕ, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Hadis ni benarnya lĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ bersabda lĕ, hai-hai kông ñu iman nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta ñu iman nă pă gai akhirat năn, falyaqul khairan, khăn ni bơgai ñu mjai bơ̆p nuih kông sem sem. Aw liyasmut, ataupun ñu tŏ kơdăng. Ina hadis ni Rasulullah khăn bơgai umat kăn ni kông pi. Đăm mjai bơ̆p nuih kông sem sem. Yua lĕ tơi hâu bơ̆p nuih kông sem mjai ôh, tơi tŏ kơdăng sem jeng. Sem jeng tơi, tơm mjai bơ̆p nuih kông hŏ sem ôh năn. Ina tơi jao thao lĕ, jao kơ jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jơ̆ng tơñơ tơi ni mơtai tua, tơñơ tơi. Mơtai tơi ni mơtai tua. Pơtai tơlah tơi ha sa. Năn tơi jao thao lĕ, gơl gơl mă khlŏk kơmpâo čơ gơ̆ mơtai kơmăt ñu, mơtai sơpăp ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala jơ̆ng mơtai bơgai tơi hâu tua, tơñơ ni tua ni, tơñơ tua, pơtơlah ni tơi ha sa, tơi sa kĕ, khăn bơgai ni iĕ ñu lô. Pơ nă păng ñu lô. Lô jơ̆ng tơi mjai. Kiơ kĕ kơdang kơtang tơlah tơi ni gô lô. Ina khăn ni bơgai tơi păng. Ataupun gơ̆ng năn ñu pĕ rŭ kơ pĕ ôh. Tơ̆ng tơi iĕ gơ̆ng ni pĕ pĕ ôh. Khăn bơgai iĕ hŏng mjai ni khăt iĕ tơ̆ng păng ni lô jơ̆ng tơi mjai. Ina jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala jơ̆ng mơtai bơgai ni tua. Tơñơ tơi ni tua, tơlah nă tơi ha sa. Ina khăn ni bơgai čơkă tơlah tơi, bơgai păng ñu čơmai kơ bŭ nă pĕ kơ ôh, kơ ôh. Tơ iĕ ñu čơmai kơ gơ̆ng nă pĕ kơ ôh, kơ ôh, tơlah mơ̆ng tơi mjai, ataupun tơi lĕ bơgai. Ina khăn ni bơgai pă tah tơi weh, mơ̆ng bơ̆p nuih kông sem ôh ni. Tơ̆ng jui bơgai mjai hŏng tui hawa nafsu tơi, kơnong gơni pui gơni, kơnong gơtê pui gơtê. Či pơseh lăm gơl gai ni kơ tui Facebook ni. Kông ngă bơgai, tui sa. Hŏ thao kơ tơi ôh hŏng bơ̆p hŏng tơlah tơi ni. Jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala firman di dalam Quran lĕ, "Wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basar wal fu'ad, kullu ulaika kana anhu mas'ula." Maknanya lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lĕ, "Wa la taqfu." Taqfu bơni ni, qala Ibnu Abbas, "Wa la taqul." Taqfu makna lĕ, Ibnu Abbas kơ tafsir laĭ, la taqul, čô yơh phải hưm jai, čô yơh phải hưm laĭ. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Ha, ki kŏng hưm tim dai ôh thâo ôh. Mơ̆ anŭn lĕ čô yơh phải hưm jai, čô yơh phải hưm laĭ. Ha, ki kŏng hưm tim dai ôh thâo anŭn. Inna sam'a wal basar, tơl sebab biă. Tơña dai anai. Wal, sebab biă mơta dai anai. Wal basar, sebab biă tơña dai, inna sam'a, sebab biă tơña dai anai. Kŏng dai măt mơ̆ anŭn. Wal basar, tơl mơta dai anŭn. Wal fuad, tơl tai dai anai. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tŏng abih ñu anŭn, tŏng abih tăng mơ̆ng tơña dai, tăng mơ̆ng mơta dai, tăng mơ̆ng tai dai anai. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tŏng abih anŭn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ sua wơ̆. Dai akan hĭ mas'ul mơ̆ng ñu. Mơta dai, tơña dai. Tŏng abih anŭn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ sua wơ̆, mơta dai anŭn iĕ kơ mơnơ̆ng. Tơña dai anŭn tơpăng kơ mơnơ̆ng, ƀu mơ̆n jai wơ̆ anŭn. Jing tŏng abih anŭn kơ mas'ul, dai kơ mas'ul ñu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ sua dai wơ̆, gai kiamat tơi. Yua anŭn kơ ñu ƀă dai. Čô yơh ƀă dai mơjai. Ha, ki kŏng dai hŏ thâo ôh dai tŭm mơjai čô. Kơ yua lĕ tŏng abih anŭn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ sua dai wơ̆ gai kiamat tơi. Anŭn tơña thâo lĕ, walaupun lĕ ƀing anai, kŏng dŏ dai čơlah čol, ti Facebook ti gĕt anŭn, dai hŏ lĕ wĕ kâo, comment lĕ wĕ kâo wĕ kăn anŭn, tơña thâo lĕ, walaupun djă kơ jing dai tơhiăn lĕ, anŭn ta sai lĕ dai anai tŏ mơnă ƀă kâo ôh. Tŏ ti ƀơi đài sơgŭm Facebook, arăng tŏ mơnai, arăng tŏ mơdeh, taih taih ti kâo, pui lĕ ti kâo, hŏng bơngi čơƀui ti mơdai ôh, dai hŏ anŭn pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Đai sa dai tŏ taih ti kâo. Hŏ ƀôh kâo ôh. Nơ̆ng kâo mơ̆, thâo kưn kâo kĕ, thâo tơpui kâo, thâo tơlĕ wĕ kâo. Yua anŭn tơña thâo lĕ, gơ̆ gơ̆ ƀu đuaĭ kŏng dai tơbiă mơ̆, kơ mơjai mơ̆ anŭn kơ, mơtam lĕ kăn tơčang kŏt, walaupun ƀu đuaĭ anai sem, atau ƀu đuaĭ kơjăp anŭn kơ, mơ̆ lĕ kăn tơčang kŏt. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ ñu firman ti dalam Quran laĭ, "Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid." Mơ̆ anŭn ñu laĭ, tơl gơ̆ gơ̆ lafaz kŏng dai tơbiă mơ̆ng tơlah dai mơ̆, kơ kŏng dai mơjai tơbiă mơ̆ng tơlah dai mơ̆ anŭn. Illa ladaihi raqibun atid. Mơling kăn dai, yua tŏ kŏn. Malaikat Raqib dan Atid ñu tŏ tŏ kah ƀai tui malaikat Raqib anai, tơčang kŏt amal sem dai, pơpnuih sem dai anŭn. Atid anai kơ tŏ kơ iu ngăn dai anai, tŏ kơ ƀai kơ iu dai anai, ñu tơčang kŏt amal kơjăp dai, dan pơpnuih kơjăp dai tŏng kŏng dai lĕ ƀai hai mơnơ̆ng lăm ƀai anŭn. Yua anŭn Raqib dan Atid anai, Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi tui anai ti ñu, sơngkăp Raqib anai arăng kŏng kŏt amal sem. Walaupun dai mơjai sem, dai ngă amal sem, tŏ ti lơbĭ kŏng sŭp, tŏ ti lơbĭ kŏng huai ƀôh ôh. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala brơi malaikat anŭn kŏt ƀơi pơhla ƀai dai. Kơ yua kơ wai Atid anai, malaikat pơjia anai brơi ñu kŏt gơ̆ gơ̆ amalan, gơ̆ gơ̆ amal kŏng ñu ngă. Samơ̆ tơdah ñu ngă amal sem, ataupun ñu ngă amal kơjăp, ataupun ñu lĕ ƀai arăng, ataupun ñu pui ƀai arăng, ñu comment lĕ ƀai arăng, ñu ni lĕ ƀai arăng tơi. Ñu ang tơlơi ñu nao gao ƀôh ñu ôh, gao tŏ taih ti ñu. Pơntai dai tơwa jui lĕ Atid anai tŏ ngŏ pŭ brơi dai anai yơh. Tơčang kŏt pơpnuih dai. Ha, kơ kŏng dai mơjai tơbiă mơ̆ anŭn kơ malaikat tơčang kŏt. Yua anŭn kơ dai hŏ klah gŭm ôh, kăn lĕ dai ƀôh kâo ôh, ƀu thâo tơpui lĕ wĕ kâo, thâo tơlĕ wĕ kâo kăn ôh. Yua anŭn kơ ñu ƀu dai čơkă, pơpnuih dai, tơlah dai anŭn kơ ƀu dai čơkă. Čô yơh ƀai dai mơjai hŏng tui hăng hawa nafsu dai, kơnong anai, kơnong adih, pui lĕ kơ anai, pui lĕ kơ adih. Nơ̆ng kâo mơ̆ pơlăm ngă čih sơmleng, lĕ ƀai kơ anai, lĕ ƀai kơ adih, ang tơlơi kơ pơlăm ngă čih sơmleng kơ kai. Phă mơ̆ kơ neo kơ anai, neo kơ adih, đơƀai fitnah arăng, đơƀai pơkhun arăng, đơƀai lĕ ƀai arăng. Tŏng abih anŭn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala thâo tŏng abih. Dai hŏ klah gŭm ôh mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn. Yua anŭn ngai iâu lĕ arăng kŏng Muslim, kŏng sempurna, arăng Muslim kŏng sơphŏt phŏt sem anŭn, arăng kŏng ñu brơi, ñu ngă ƀai arăng ten ñu Islam kâo anŭn kơ selamat mơ̆ng tơlah ñu ten tơngan ñu. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bersabda laĭ, an Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhuma, anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, "Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi." Makna ñu laĭ hadis mơ̆ng Abdullah bin Amru radhiyallahu anhuma, mơ̆ng Nabi dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ bersabda laĭ, "Al muslimu." Gak alif lam dai, al muslimu, alif lam kơ anŭn, alif lam lil kamil. Makna lĕ alif lam Allah, Rasulullah mơjai mơ̆ mơčai kơnao. Al muslim alif lam bini anai. Mơ̆ anai lĕ lil kamil, tơmai pơsempurna găng Muslim anŭn. Găng Muslim kông sa phŏt phŏt afdal. Găng Muslim kông sa phŏt phŏt sempurna anŭn, al muslimu man salimal muslimun. Găng Muslim kông sa phŏt phŏt afdal, găng Muslim kông sa phŏt phŏt siam, găng Muslim kông sa phŏt phŏt sempurna anŭn, man salimal muslimun. Gơ̆ laĭ kâo ñu ngă wơ̆t hơten Muslim ñu anŭn, hâo selamat, hâo srei phiêp, min lisanihi, mơ̆ng tơlah ñu. Wa yadihi, dan tơngan ñu. Yua anŭn hâo ngă wơ̆t hơten găng Muslim hâo selamat mơ̆ng tơlah ñu dan mơ̆ng tơngan ñu pơ wơ̆t. Mơ̆ anai khăn yơh pơ adai, nao pui lĕ pơ găng čuai. Walaupun ñu hơten găng Islam anŭn, ñu găng kông kăn tơman, găng kông mtui, găng kông hâo amnai ôh, pơ adai anai găng kông kia, găng kông amnai anŭn adai. Pui lĕ pơ ñu, mơ̆ng ngi ñu. Pơ anai hơi ơi lĕ, hâo kăn găng kông Muslim kông afdal, kông sempurna ôh. Găng Muslim kông sempurna gơ̆ ñu brơi hơten Muslim ñu, găng kông Muslim anŭn, yua kâo anŭn, selamat hâo srei phiêp sơbai tai hŏng pơpnui ñu, walaupun ñu ngă čŏng ñu nao sa hŏng pơngi păng, ñu hâo nao pui lĕ găng ôh. Pơ anai yua lĕ găng kông Muslim kông sempurna, ñu ngă wơ̆t hơten Islam ñu anŭn, selamat hŏng tơlah ñu. Wa yadihi. Dan hâo selamat hâo srei phiêp anŭn kơ hŏng tơngan ñu gai. Hŏng tơngan ñu anai mơ̆ anai lĕ, walaupun adai anai prŏng jơ̆ng ñu, adai hâo ao, adai hâo djao anŭn ngă pap, găng kông sĭt jơ̆ng adai, găng kông dŭn soi jơ̆ng adai ôh gai. Khăn yơh pơ adai, brơi ñu hâo selamat, brơi ñu hâo sơbai tai, hâo srei phiêp, hŏng tơlah adai, dan tơngan adai. Čuai yơh pơ adai lĕ, ang adai lĕ adai anai, găng kông hâo amnai, găng kông kia, dan găng kông hâo pưn ñu wơ̆t, pô ngă pap găng kông dŭn soi, hŏng tơngan adai ataupun hŏng tơlah adai, pơ anŭn hâo kăn găng kông Muslim kông phŏt phŏt siam, dan Muslim kông phŏt phŏt afdal anŭn ôh. Dan anai Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo firman di dalam Quran anai lĕ, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, wattaqullaha, innallaha shadidul 'iqab." Jơ̆ng ugama Islam adai, jơ̆ng ugama kông pơ adai anai, tŏng kâo, iâu jak kâo, nao ngă ka kông siam siam, dan taqwa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo firman di dalam Quran lĕ, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Dan mă ka phung hâo iâu jak kâo, tŏng kâo. 'Alal birri, tơngŏp kơ ngă siam, iâu jak kâo nao ngă siam. Samơ̆ tơdah iâu jak kâo nao sơmiăng berjamaah, dan samơ̆ tơdah iâu jak kâo pĕ Quran, ataupun tơdah iâu jak kâo nao ngă sadaqah. Anai kơ tŏ ngă sadaqah yơh tơdah, pĕ kâo nao čĕ nao hơgăng hơpao tŏ pao tui kuasa tơdah. Pơ anai iâu lĕ jak kâo nao ngă siam. Dan kơ nao kơ ka kơ ngă siam anŭn. Wat taqwa. Dan iâu jak kâo huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huĭ hŏng azab Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kơ nao kơ. Laih anŭn Allah Subhanahu wa Ta'ala khă tơdah wơ̆t, "Wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Dan čuai yơh phung hâo iâu jak kâo, tŏng kâo. Rŏk kơ iâu jak kâo, nao ngă ka kông dusa anŭn 'alal ithmi, nao ngă ka dusa. Yua kơ tơdah iâu jak kâo nao ƀơ̆ng mơñum mơkơnăn kông haram, nao lơbĭ kông haram. Pơ anai iâu lĕ iâu jak kâo nao ngă ka kông dusa. Pơ anai pô khă, "Wa la ta'awanu 'alal ithmi." Čuai yơh phung hâo iâu jak kâo nao ngă ka kông dusa. Tơdah ka dusa tơdah thâo yơh, ñu lu ka dusa anŭn. Wal 'udwan, dan čuai yơh phung hâo anai iâu jak kâo tŏng kâo, rŏk kơ iâu jak kâo nao ngă sơtrơng kâo. Yua anŭn, tơdah ih ƀuh lăm gil ngai anai yơh. Tui ƀơi đài sơngŭm Facebook anai. Tơdah mơ̆ng kâo mơ̆, pĕ lĕ pĕ kơ anai, lĕ pĕ kơ adih, čuh čră anai, čuh čră adih, krŏm anai, krŏm adih, tơmai brơi pơmsao kâo. Pơ anai pô khă, ôh brơi tơdah anai, iâu jak kâo nao ngă ka kông sơtrơng kâo ôh. Khă anai brơi tơdah anai, 'alal birri, wa ta'awanu 'alal birri. Khă anai brơi phung hâo, iâu jak kâo nao ngă ka kông siam, wat taqwa, dan taqwa nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan čuai yơh phung hâo anŭn, iâu jak kâo nao ngă ka kông dusa, dan ngă sơtrơng kâo. Dan hơtai mơ̆ng kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wattaqullah." Mă ka brơi phung hâo huĭ wai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha shadidul 'iqab." Sebab azab Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ sa phŏt phŏt siksa, sa phŏt phŏt pơđĭ tim teo hai gai añ, tơm hŏng azab Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng ôh. Yua anŭn, tơdah hadis sa kơ hadis mơ̆ng An Ibni Mas'ud, annahu kana 'alas Safa yulabbi wa yaqulu, "Ya lisanu, Qul khairan taghnam, waskut an syarrin taslam, min qabli an tandama. Faqila lahu, ya Aba Abdirrahman, ahadza syai'un taquluhu aw syai'un sami'tahu? Faqala, la. Bal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi. Mơ̆ng ñu laĭ, gai sa anŭn, hadis anai hadis mơ̆ng Ibnu Mas'ud. Gai sa anŭn, annahu kana 'ala Safa. Gai sa anŭn Ibnu Mas'ud anŭn kơt hâo tŏ nao ngă umrah. Kơt hâo đĭ nao ngă čơ Safa anŭn. Jing anŭn găng kông ong ong tơ mơi mai tơ tai sai tơ pih kông đăp nao ngă haji, rukun haji anŭn thâo yơh mơlai Safa, thâo yơh mơlai Marwah, kơ anŭn čơ Safa, čơ Marwah anŭn. Jing anŭn pă gai sa anŭn, Ibnu Mas'ud anŭn kơt kơ hâo nao ngă umrah, kơt hâo đĭ nao čơ Safa anŭn. Jing čơ Safa anai, samơ̆ ngă kông ngă haji thâo kơ̆n, pih kông nao ta čơ Safa anŭn, tơm tơl bĕ dua. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdah, anjaza wa'dah, wa nasara abdah, wa hazamal ahzaba wahdah. Anai dua pih kông dai, nao tŏ čơ Safa anŭn, tơl bĕ di antara anŭn bloh, tơl kâo dua, tơl čơ Safa anŭn. Jing anŭn pih kông Ibnu Mas'ud anai, kơt hâo tŏ čơ Safa anŭn bloh nao, kơt hâo yulabbi, kơt kơ hâo iâu laĭ talbiyah. Talbiyah anai yua kơ tơlơi găng kông ngă haji tơlơi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Jing anŭn pih kông Ibnu Mas'ud anai kơt hâo talbiyah laĭ anŭn bloh nao, wa yaqulu, kơt kơ hâo mơyang laĭ, ya lisanu, qul khairan taghnam. Kơt hâo păn tơlah kơt mai bloh kơt mơyang laĭ, qul khairan taghnam. Maka ƀu hâo mơyang wai, kơt mơyang tơlah kơt anai. Kơt mơyang laĭ kơt mơyang gŭp aing kơt. Kơt kai nao pă tơlah kơt. Qul khairan taghnam. Maka ƀu hâo mơyang wai. Hơkĭ kơ kông sem. Taghnam. Akăn anai čŭk čai. Mơ̆ng anai lĕ abih anai tơm mơyang sem, tơm akăn anai čŭk čai. Mơ̆ng dunia, tơm ƀeh gah akhirat. Sehingga ƀeh gah akhirat. Anai abih anai tơm mơyang pơđuaĭ kông sem. Mơyang pơđuaĭ kông sem anai tơm akăn anai čŭk čai. Hâo klah mơ̆ng azab Allah Subhanahu wa Taala, mơ̆ng dunia, tơm ƀeh gah akhirat tiga. Ya lisanu qul khairan taghnam, waskut an syarrin taslam. Kơt kơ mơyang tơlah anai kơ laĭ, waskut an syarrin taslam. Tơl ƀu hâo tŏ kơđŏng wai. Mơ̆ng pơkă pơkă kơ pơčah anŭn an syarrin taslam. Ngă ƀu hâo hâo selamat yơh. Jing anŭn abih laĭ tơl hâo pơđuaĭ mơyang sem ôh tơl tŏ kơđŏng. Jing anai jing Ibnu Mas'ud kơ laĭ waskut an syarrin, khăn yơh ƀu hâo tŏ ñu kơđŏng mơ̆ng pơkă pơkă kơ pơčah, mơ̆ng pơđuaĭ pơčah anŭn taslam, ngă ƀu hâo selamat yơh. Min qabli an tandama. Tơlâo mơ̆ng tơl eh oh mai. Khăn yơh laĭ, abih laĭ tơl mơyang kơčah, tơl mơyang pơđuaĭ sem anŭn, pơpĕ kông tơl nao tơm Allah Subhanahu wa Taala, tơl akăn eh oh pơđuaĭ tơl anŭn. Čol kĕ, čol laĭ, gih lĕ pơđuaĭ kông tơl mơyang anŭn, mơ̆ laĭ akăn tơkŏn. Hâo kăn mơyang anŭn pơklah gum ôh. Mơ̆ laĭ pôn tơl mơyang, kơtŏ găng tơl mơyang. Hâo hai ƀôh ôh, tơl mơyang tŏ tah ti kâo. Jing tơl akăn eh oh ti pih kông nao tơm Allah Subhanahu wa Taala, gai kiamat tih. Jing anai jing Ibnu Mas'ud kơ laĭ, khăn yơh ƀu hâo mơyang tơlah kơ laĭ khăn yơh ƀu hâo mơyang pơđuaĭ kông sem, ngă ƀu hâo čŭk čai, tơl tŏ kơđŏng nao, mơ̆ng pơđuaĭ kông čah čah anŭn, ngă ƀu hâo selamat, min qabli an tandama, tơlâo mơ̆ng hâo eh oh mai tal. Khăn yơh laĭ, tŏ čang tal kiamat hâo eh oh čui. Yơh khăn yơh ƀu hâo gak sa tơlah. Tơl gak sa pơđuaĭ sem sem. Faqila lahu ya Aba Abdurrahman. Pih kông tơl gah măt, kông gah tơl gah măt laĭ Ibnu Mas'ud anŭn mơyang hŏng tơlah anai laĭ, khăn yơh ƀu hâo mơyang pơđuaĭ kông sem, ngă ƀu hâo čŭk čai, tơl khăn yơh ƀu hâo tŏ kơđŏng, ngă ƀu hâo selamat anŭn. Pih lăm tơl gah măt, faqila lahu ya Aba Abdurrahman. Găng kơ hâo mơyang nao pă, tơl gah măt lŏ kơ mơyang nao pă, Ibnu Mas'ud laĭ, ya Aba Abdurrahman. Wahai ayah Abdurrahman. Ahadza syai'un taquluhu aw syai'un sami'tahu? Adakah kĕ kơ hâo mơyang anai neh? Kông tơlơi, ƀu tơlah anai tŏ kơđŏng nao sem, selamat anŭn, tơl ƀu tơlah tŏ kơđŏng nao čŭk čai anŭn, adakah hâo pơđuaĭ anai kơ hâo kơ nao măt mơ̆ng găng mai? Ahadza syai'un taquluhu aw syai'un sami'tahu? Adakah kĕ kơ hâo mơyang anai neh? Hâo măt mơ̆ng găng mai mơ̆n kĕ? Rơ̆ kơ mơyang eng hơ. Faqala la. Pơ anŭn Ibnu Mas'ud anŭn kơ laĭ, kăn ôh, kâo kăn mơyang eng eng kơ mơi ôh. Bal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi. Čang pơ anŭn Ibnu Mas'ud kơ čơlai laĭ, hŏ kăn kâo kơ mơyang hăng hawa nafsu kâo ôh. Pơntai kâo kăn măt đunia kĕ mơ̆ng Rasulullah mơ̆n anŭn. Kâo kơ măt Rasulullah hŏ mơyang kĕ laĭ. Inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi. Rasulullah laĭ sơpĕ pĕ gŭ kŏng čŏng. Gŭ kŏng lô lô čŏng mơ̆ng nơ̆ čô Nabi Adam anai nă. Gŭ kŏng lô lô čŏng mơ̆ng nơ̆ čô Nabi Adam anai kơ đơi sa tơlah anai yơh, fi lisanihi. Đơi sa tơlah anai yơh. Yua anŭn khăn yơh pơtê tŭ pi kâo. Găk sa tơlah tui ai. Nă Ibnu Mas'ud, kăn hŏ măt Rasulullah. Jai laĭ, inna aktsara khataya ibni Adam fi lisanihi. Sơpĕ pĕ gŭ kŏng lô lô čŏng mơ̆ng tơlơi tŭ pi kâo, mơ̆ng nơ̆ čô Nabi Adam anai, fi lisanihi, ngŏ tơlah ñu anai yơh, đơi sa tơlah anŭn yơh. Ngă ƀai nơ̆ čô Nabi Adam anai, pĕ jơlan čŏng ataupun dosa lô lô anŭn. Tơdah anai sa kĕ, kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ tơnai. Nă pă gang kŏng ñu gang sa tơlah ñu anŭn kơ Rasulullah tơnai ƀai ñu wơ̆ surga. Ƀai ñu wơ̆ surga wơ̆. Hadis kŏng mơ̆ng an Sahal ibni Sa'ad, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahul jannah. Čang hadis anai hadis mơ̆ng Sahal bin Sa'ad. Mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn hŏ mơyang laĭ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda laĭ, man yadman li ma baina lahyaihi. Hai hai kŏng ñu tơnai wai kâo. Di antara plao kang ñu anai, mơnai laĭ bini lahyaihi, bini kăn jai laĭ tơlah ñu. Tơ tafsir ƀai ñu thâo păng. Hai hai yơh kŏng ñu găk sa, ñu tơnai wai kâo. Nabi laĭ hai kŏng ñu găk sa tơlah ñu, ñu tơnai wai kâo. Ñu găk sa tơlah ñu mơ̆ng pơnui kŏng kơjah kơjah. Ñu găk sa tơlah ñu mơ̆ng lĕ pui lĕ wai gang anŭn. Wa ma baina rijlaihi. Găk sa tơlah ñu yơh. Ñu găk sa di antara tua kah lĕ ñu anŭn. Yua anŭn kĕ kŏng tŏ di antara tua kah lĕ tơ anai kơ pơđăp mlao tơ ai. Ñu anŭn găk sa pơđăp mlao tơ anai, găk sa ƀơi wơ̆. Hŏ kăn lĕ, tơlơi kăn čŏ pha khăn ao wĕ kŏm sơi sơi kăn ôh. Mơnai ƀai anai kơ găk sa pơđăp mlao tơ anai kơ mơ̆ng gŭ kŏng nao zina. Yua anŭn hai hai kŏng ñu găk sa. Nabi laĭ hai kŏng ñu găk sa tơlah ñu mơ̆ng pơnui kŏng kơjah kơjah. Pui lĕ wai gang tơ̆n kĕ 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 anŭn. Wa ma baina rijlaihi. Tơ̆n ñu găk sa pơđăp mlao ñu mơ̆ng gŭ zina anŭn. Adman lahul jannah. Kâo akan hĭ tơnai ƀai ñu wơ̆, kâo akan tơnai ƀai ñu wơ̆ anŭn kơ surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu čang pơčơƀai ataupun khăn ƀai yol mơnai hadis anai, yol Nabi hŏ jai laĭ, hai yơh kŏng ñu găk sa tơlah ñu mơ̆ng pơnui kŏng kơjah kơjah anŭn. Tơ̆n ñu găk sa pơđăp mlao ñu mơ̆ng gŭ zina anŭn, adman lahul jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tơnai ƀai tơ wơ̆ surga, ti gah akhirat tơ. Anai pơnui Allah Subhanahu, pơnui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kăn sŏn ya, kăn tơnai, ƀai gang kŏng găk sa, gang kŏng găk sa tơlah ñu, ti pil kŏng ñu kơnong ataupun ñu kơnong kơ gĕ sa sa anŭn. Pơ anŭn ñu găk sa tơlah ñu hŏ, ñu čơkă tơlah ñu mơ̆ng pơnui kŏng kơjah kơjah. Walaupun ñu pui lĕ wai ñu ƀơi, kơ ñu tơm sơpai, ñu tim tơ ta anŭn wơ̆ hŏng pơnui kŏng kơjah kơjah ôh. Tơ̆n ñu găk sa pơđăp mlao ñu gơ̆m gŭ zina. Ñu hŏ zina ôh. Đe sa ñu găk sa, ñu huĭ, nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, ñu găk sa pơđăp mlao ñu anŭn. Allah Subhanahu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan hĭ tơnai ƀai ñu wơ̆ kơ surga. Kơ yua kơ wai hŏ tơ mơ̆ng hadis ha sa kĕ, kŏng hadis mơ̆ng Abu Hurairah kŏng jai mơ̆ng gơ̆ng, gang kŏng găk sa pơđăp mlao ñu mơ̆ng gŭ zina anai. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hĭ ƀai ñu tŏ mlao lui, ti gah akhirat tơ, ngai kiamat tơ. Ngai kŏng tơ nao tŏ ti pơdang mahsyar. Pơtim tơ ôh lui, mling kăn tơ lui Allah Subhanahu wa Ta'ala, mling kăn tơ lui Allah Subhanahu wa Ta'ala anŭn, mơnơ̆ng mơñu anŭn, lăm tơjuh krŏm anŭn, kơ mơteo gang kŏng găk sa pơđăp mlao ñu anai gai. Ini te mapang hadis la, hadis mơ̆ng Abu Hurairah. An Abi Hurairah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh." Mơnai la hadis mơ̆ng Abu Hurairah, Abu Hurairah, kơnŭ mơjai la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơnŭ bersabda la tơjuh phong. Kŏng hŏ tŏ mlai lui Allah Subhanahu wa Taala, pă gai kŏng tĭm tơ hŏ lui. Mơlingkan tơ lui Allah Subhanahu wa Taala anŭn, lăm anŭn kơ ñu mơdai tơjuh phong. Pơntai lăm pô mơ̆ng mơta phong, phong kŏng găp saip đăm lao ñu anŭn. Kơ, "Wa rajulun talabathu imra'atun zata mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah." Kơ sa wơ̆t kŏng, sa wơ̆t lơkai kŏng. Mơta kơmai kŏng sa phŏt phŏt sem bơnai, phŏt phŏt akhlak sem, găng kŏng hŏ ngĭn čư, găng kŏng bŭp čeh kŏng sa phŏt phŏt sem. Faqal, mơjĕ ñu zina. Faqala inni akhafullah. Pơ anŭn ñu čơlai lĕ, ñu mơjai nao pă kơmai nao wơ̆t lĕ. Sebab kâo anai huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Ñu khăn zina ôh, đa sa kơ, đa sa ñu huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Anai sifat găng kŏng hŏ tŏ mlai lui, ti lui aras Allah Subhanahu wa Taala, pă gai kiamat, gai kŏng ti nao tŏm Allah Subhanahu wa Taala anŭn. Anŭn sifat găng anai, sifat găng anai kơ, kơmai anai mơtuah ñu kơ. Mơtuah ñu yơh, găng kŏng sem yơh, găng kŏng kơña yơh, găng kŏng hŏ bŭp čeh kŏng sem kơ, klong kơ. Ñu lĕ inni akhafullah, ñu lĕ đa sa kâo huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Hŏ kăn đa sa kơ̆ng kơ ôh, pơntai đa sa ñu huĭ nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, ñu huĭ azab Allah Subhanahu wa Taala. Pơntai lĕ tơkai mơ̆ zaman anai bơ. Hŏ kăn čang kơ mơtuah, tơkai ñu nao tuah lơbĭ kŏng maksiat anŭn kơ. Anŭn khăn anai ƀing ta tŏng ƀing kâo pơ ataih mơ̆ng pơkai maksiat, tơm pơkai dosa kơ anai kơ. Sa khŏm lĕ, harap lĕ, tơkai akan anai hŏ tŏ lăm čơmnam phong kơ tơjuh phong anai, kŏng hŏ tŏ mlai lui aras Allah Subhanahu wa Taala, tơkai kŏng nao tŏm Allah Subhanahu wa Taala tih. Anŭn gai, pơpơnai mă wơ̆t khăn anai ƀing tơkai găng sa tơlah tơkai, tơkai găng sa akhlak tơkai, mơ̆ng pơpơnui tơkai, kŏng tơm jai nao. Hŏ kăn tơm jai nao pơklah gum ôh, walaupun tơkai jai nao, tŏ tah ti kâo, gơ̆ hŏ ƀuh ôh. Tơkai tŏ wao či soh. Lĕ tơkai anai, Allah Subhanahu wa Taala, mơdai hŏ, malaikat tŏ kah pŭ pơai tơkai anai. Raqib tơkai Atid, tŏ čang kŏt. Haki kơ kŏng tơkai ngă mai, yua lĕ sem nao, malaikat Raqib kŏt pơai tơkai pơsem. Yua lĕ tơkai mơjai pơpơnui kŏng kơjah kơjah, ataupun tơkai ngă mai kơjah kơjah, malaikat kơ tŏng pơai kơ iu tơkai anai, Atid anai, tŏ čang kŏt pơpơnui tơkai, ataupun amal tơkai kŏng tơkai ngă anŭn, walaupun tơkai ngă ŏng tơnao, mơnuih sa ƀuh ôh, tơkai hai hai kơ ƀuh ôh anŭn, pơntai Allah Subhanahu wa Taala, tŏ tơƀuh, tŏ tơthâo. Anŭn khăn anai ƀing tơkai găng sa tơlah tơkai. Tơkai anŭn gai, khăn anai ƀing tơkai ŏng ŏng tŏng ƀing kâo, kơ yua kâo ŏng tai sai tŏng ƀing, khăn anai tơkai găng sa mơ̆ng ƀu hăt anamai, kơ yua kâo ŏng tơm nưng mai, tơkai ƀuh lĕ, tơkai hŏ tơkai nao tŏ, lua smeng lua kơ, lua tăm kâo. Anŭn ƀu anai, tơkai djă thâo lĕ, Rasulullah kâo mơdai khă gai hŏ ƀing tơkai tăm kâo tơkai kơ ôh. Anai ƀing lĕ tơkai pơčăng hŏng Rasulullah, tơkai pơčăng mơ̆ đôč nŏm tơkai, tơkai kăn anai pơrajai. Ƀing anai tơkai thâo yơh. Gơ̆ lĕ kŏng gơ̆ mơdai hŏ kơ masjid, ƀơđah săn anai, blah nao. Tơkai kăn kŏng găng kŏng pơkăm smeng, pơrjamaah ti masjid lơmư̆ wăng tâo anŭn, kăn anai thâo eng kăn lĕ, kăn tŏ ti sang pơngĭ ôh, ti sang kơ, đăp tơkai tŏ smeng ti sang. Đăp tơkai tŏ smeng ti masjid. Tơkai anŭn ƀing anai găng khă tơkai, tơnă đơ̆ng nŏm khă tơkai. Pô kăn khă anŭn kăn čŏng ôh, Rasulullah kơ mơdai khă tơkai. Hơbĭ lĕ tơkai ngă kơ anŭn pơmơdor anŭn. Kiô kơ, kiô mơ̆ng smai Rasulullah anŭn. Kăn ta čen, kăn ta ngĭn khăng. Lĕn rơtơi lĕ ăn khăng anŭn kơ Rasulullah ƀing anai smeng masjid ôh gai, đa tơkai smeng ti sang. Kăn ta gŏ, kăn ta čen, ngĭn kơ mơ̆n. Čoh ƀing anai tơkai kơ tŏ khă tơkai, đa mơi ka pi mơ̆ng čum ngư anai. Kăn ta khăng anai gai, khăng čang čơpă, kăn ta čen, khăng čơpă, ăn anai gai. Tơkai anŭn tơkai djă mơ̆ tơkai ngŏ, ƀu pơpơnui kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khă mă pă tơkai, tơkai tơnă đơ̆ng nŏm khă mă pă tơkai gai. Pô tơkai, hŏ kăn lĕ tơkai smeng ti sang, pô hŏ pơala yơh smeng pơrjamaah ti masjid ôh, pô pơala brơi pô Rasulullah kâo khăn tơkai čơƀai. Allah Subhanahu wa Taala brơi pơala tơkai anai yua kơ tơkai kơ smeng ti masjid anai anai yơh. Yua kơ, yua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bersabda lĕ, "Idza maridal abdu aw safara, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Hadis anai makna ñu lĕ, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơnŭ bersabda lĕ, "Idza maridal abdu," hơbĭn laih lŏn kâo anŭn, lŏn Allah Subhanahu wa Taala ñu gŏ, au safara, atau ñu ngă musafir, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Jing gơ̆ tŏ tơngă pơhla wơ̆t ñu, yua kơ ñu tŏ ngă kông bel ñu tŏ ti plai ataupun bel kông ñu sihat anŭn yơh. Jing mơ̆ anai lĕ, misalnya kơ tơkai anai găng kông pơkăm găm sơmiăng berjamaah di masjid, akai mlan lơmơ waktu. Tơ pơkăm sơmiăng duha, tơ bĕ Quran, tơ gĕt anŭn, pơsngăp tơkai sa anŭn, tơkai tŏ ti plai ôh, tơ musafir. Nao plai lai plai lai. Ataupun nao ƀĭ lai, ataupun tơkai anŭn gŏ. Pơ tơkai hŏ jing nao sơmiăng berjamaah di masjid tơ ôh, hŏ jing nao sơmiăng ôh, đa sa gĕt, đa sa tơ gŏ, đa sa tơ musafir anŭn, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman au sahihan. Jing gơ̆ tŏ tơngă pơhla, gơ̆ brơi pơhla brơi ñu. Pô tŏ tơ brơi pơhla brơi ñu, yua kơ ñu tŏ sơmiăng ti masjid anai gai. Pô brơi pơhla brơi ñu, yua kơ ñu amal kơ ñu tŏ ngă, đăm ngă jing bel kơ ñu tŏ lăm plai anŭn, brơi ñu musafir. Pô brơi pơhla yua kông. Walaupun ñu musafir, walaupun ñu gŏ, ñu sơmiăng ti sang. Pơhla ñu, tŏ thâo yua ñu sơmiăng ti masjid anai gai anai yơh, hadis anai. Khăn djai lĕ anŭn. Yua anŭn khăn yơh brơi tơkai, čuh yơh brơi tơkai tŏ ƀơ̆ng pin. Mơ̆ng čơƀăm Allah Subhanahu wa Taala, ta ƀơ̆ng pin mơ̆ng čơƀăm mĕt ŭnôm ta čuh. Kiăng kơ Allah Subhanahu wa Taala kăt kâo firman kơ lĕ, "Wa may yata'adda hududallah faqad zalama nafsah." Hai ñu ƀơ̆ng pin hudud, ƀơ̆ng pin tăn Allah Subhanahu wa Taala anŭn, faqad zalama nafsah. Ñu anai yơh găng kông zalim kơ ai ñu mơ̆n. Hŏ kăn kâo ngă zalim pă ñu ôh. Yua anŭn khăn yơh brơi tơkai tŏng pih kâo pơkăm mơ̆ teo ngŏ sĭt đĭ nao nuam mơ̆ng mĕt ŭnôm tơkai, kơ yua kơ hŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kơ yua kơ hŏng Allah Subhanahu wa Taala, gĕt kơ Allah Subhanahu wa Taala khă tơkai. Khăn yơh brơi tơkai pơtah, tơ anai gĕt kơ Allah tơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kŏp đa pă tơkai khăn yơh brơi tơkai ngă. Yua anŭn pă mlam anai, lŏn kâo pơčŏp tơm anai yơh, pơntai tơlăm mơ̆ng lŏn pơčŏp anai, lŏn kâo maaf nao pă ong ong, tơ mơi mơi kơ yua kơ hŏng sa păn tơkai tŏng pih. Kông kơpŭng tŏ păng ti sang anai, bơ sa lĕ pơpơnuih lŏn djai năm tơ teo nong ataupun ngă brơi khŏh čơkong, pah pon tal arăm ong ong, tơ mơi mơi kơ yua kơ hŏng sa păn tơkai tŏng pih, lŏn kâo maaf, pơlu lu maaf. Kiăng lĕ, pih kơ lŏn djai, kơdang tơ lŏn djai anŭn, ñu čŏng nao kăn tai lŏn tơ khăn djai brơi ôh. Kiăng lĕ ƀu tŏng pih anai kơ lŏn nit hŏng ikhlas. Allah, khăn pơhla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, tim tơ hŏ khăn djai nao ƀai lĕ wai hai ataupun mơ̆ ƀom tai kơ hŏ hŏ mơ̆n. Yua anŭn bơ sa lŏn tơ ƀu djai kông ñu tơ pơpơnuih kông tơ khŏh čơkong kơ lŏn kâo brơi Allah Subhanahu wa Taala, maaf brơi ƀu lŏn, kơ yua kơ ong ong tơ mơi mơi, maaf. Yua anŭn, tah anai yơh pă mlam anai, ngă kơ kâo pơčŏng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.